Betul. Wah, tas saya tak barang geus geulis teh, ibu-ibu udah ngantuk presiden deh, kasakola teh geus geulis teh, geus geulis. Barang ngalengkah karep ieu hujan gede, lebok ka dia. Ari geus, bapana termolok udang-udang, jam 7 kana, Pak, udang, bapana mau ke udang kan. Rekon jeung udang kan aing, nganterkeun si Dede, bapak nganterkeun si Dede. Biasanya ke lumpang sorangan biasanya. Hujan bapak hud. Urang mau motor bayu ngalahunan. Urang nganterkeun si Dede mau motor ka sekolah TK, anu gablek motor nganterkeun anak ka sekolah TK mau motor. Betul. Betul. Kadang-kadang nu boga mobil nganterkeun anak ka sekolah TK mau mobil, betul. Teu boga motor, teu boga mobil, indungna rela mayuan anak datang ka sekolah TK, tapi geus nanti hujan. Allah anu ngaran Allah nganterkeun anak datang ka sopan majelis taklim. Allah encen manggih. Subscribe Abah channel. Sekarang. Tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih kurang kompak. Bahasa salam bukan hanya sekedar kata basa-basi. Betul. Bahasa salam bukan hanya sekedar penghias kata. Betul. Selebihnya daripada itu, bahasa salam adalah merupakan daripada mata rantai keimanan atau cabang-cabang keimanan yang jumlahnya bid'un wasabuna syu'batan, sebagaimana tertulis dan termaktub dalam kitab Komik Tukian bahwa cabang iman itu 77 diantaranya salam. Bahkan 8 as-salam ini termasuk daripada salah satu asma-asma Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmi syai'un ila akhiril ayat. Dengan asma Allah allati la yadurru, yang tidak ada satupun memberikan kita madarat, memberikan bahaya di langit maupun yang ada di bumi, bila mana kita disertai dengan asma-asma Allah. Makanya asma Allah sok ditulis ditempel di tembok dengan tujuan ngarap barokah. Betul. Betul. Makanya eta asma Allah sok ditulis ku santri jeung ku ustaz sok dibawa dina dompet jeung apa. Betul. Betul. Karena tidak yadurru asmi sayun, tidak ada satupun yang memberikan madarat di langit maupun yang ada di bumi bila mana kita disertai dengan asma-asma Allah. Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lamun cek alfiyah nama wa ma li tauqidil lafzi yaji muqarrarul baqaulika budruji. Jadi tauqid betam. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama sifah wa nadaba alaihi wa wa'ada ilaihi. Wassalatu wassalamu ala man istafa Sayyidina Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam asy-syafi'il ummah wa ala alihi al-hurril kiramil bararah wa sahbihi al-muntakhabin al-khiyarah. Amma ba'du, qala Allah ta'ala bil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-muwafaqah fi hadhihi al-walimah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ma'na wallahu a'lam bimurad bidzalik. Wa qala fi ayatin ukhra al-muwafaqah fi hadzal syahri. Inna iddatash syuhuri 'inda Allahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atul hurum dzalika ad-dinul qayyim ila akhiril ayat. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanakahu tanasalu fa inni mukatsirun bikumul umam yaumal qiyamah. Wa qala fi haditsin ukhra al-muwafaqah fi hadzal syahr in aradtum ar-rahah waqtal maut minal atshi wan najah wal khuruj ma'al iman wan najah minasy syaitan fahtarimu hadhihi syuhur kullaha bi kasrati siyam wan nadbi ala ma salafa minal athar tarkulu jannata rabbikum bisalam.
Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil Alamin. walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul Mukarram wal Mu'azzam yang saya hormati para alim ulama, para kiai, para asatid, wabil khusus kasepuhan setempat, guru-guru urang sadaya yang masing-masing sudah mendapatkan amanah dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai kita Allah selalu dan selalu menambahkan kemuliaannya. Amin. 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 Siapa nggak kiai? Saya setting para saya. Amin. Amin. Mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai kita Allah nambih kemuliaan anak. Amin. Amin. Atau lebih merotot sih ya. Tambah barokah panjang umurna. Amin. Amin. Tambah kuat istiqomahna. Amin. Tambah pemahaman ilmuna. Amin. Tambah manfaat ilmunya. Amin. Khusus bikin anjeunna umumna urang sadaya sebagai masyarakat murid jamaah maupun santri. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin. Yang terakhir tambah pamajikan. Amin. Yang terakhir tambah pamajikan. Amin. Istiqomah terakhir mau diteruskan bawa aing balik bisik mobil aing di demo ku ibu-ibu. Yang penting doa tadi baik, mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai kita Allah selalu menambahkan kemanfaatan ilmunya khusus buat dirinya, umumnya kita semua sebagai masyarakat murid jamaah maupun santrinya. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan juga tidak lupa yang saya hormati aparatur pemerintah minal adna ilal a'la, Bapak RW dan mungkin hadir. Hadir RW. Aya. RT hadir. Aya. Kita doakan bersama-sama sebab RW jeung RT itu udah gagah hadir sadayana. Urang mah jelema biasa. Kajian teu ngaji urang mendorong kana urusan pribadi, kalau dituntut ku anak di pamajikan. Kan sakit di hadapan Allah kan rumah RW teu ngaji udah gagah apa iya gitu. Urang mah jelema biasa, teu boga amanah. Gitu. Urang mah di hadapan Allah teh ngan sakitu hadirin sadayana, begitu kita datang di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ngan sakitu dituntut ku anak jeung pamajikan. Ngan sakitu sebab urang teu boga amanah. Tapi lamun RT teu ngaji, ulah apa dia teh. Makanya orang doakan bapak mudah-mudahan Bapak RW, Bapak RT kita dalam rangka melaksanakan tugasnya langkah demi langkahnya Allah hitung sebagai amal ibadah. Amin. Dan juga kepemimpinannya berhasil di segala komponen maupun di segala bidang. Melaksanakan kepemimpinannya Kanjeng Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, karena disadari ataupun tidak, semakin banyak amanah yang kita emban dalam dunia ini, maka semakin banyak pula tanggung jawab kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang lain dan Bapak RW, Bapak RT kita mudah-mudahan dalam rangka melaksanakan tugasnya kabeh Allah dihitung sebagai amal ibadah. Amin. Ya Rabbal. Bapak-bapak, ibu-ibu, ayah itu ibu-ibu. Oh, ibu-ibu sadayana ge pemuda-pemudi hebat berbayaksa. Kumpul aya patang-patang dalam rangka mengijabah kudeman Bapak sikli sekeluarga dalam rangka walimatul arus. Dan alhamdulillah kita semua berkumpul di tempat ini, tetangga jauh, tetangga dekat. Alhamdulillah para kiai juga kumpul di sini, kesepuhan, tokoh masyarakat. Mudah-mudahan ya Allah, langkah demi langkah kaki yang kita langkahkan ke tempat ini, setiap langkahnya Allah hitung sebagai amal ibadah. Amin. Duduk kita Allah nilai ibadah. Amin. Pendengaran kita, penglihatan kita pada malam hari ini, napas kita disaksikan dengan malaikat Allah. Kabeh dihitung oleh Allah sebagai amal ibadah. Amin. Dan juga mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini menjadi satu ciri bahwa orang kabehan rek ditendang di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal. Dihitung Allah sebagai amal ibadah, diukna ibadah. Amin. Minumna ibadah. Amin. Ya kendak aku anak organisasi ke ibadah saya. Makannya juga ibadah. Amin. Ya kendak kita boluna organisasi ibadah saya. Mudah-mudahan ya Allah, harokah pilihan kita, napas kita semuanya pada malam hari ini disaksikan dengan malaikat Allah. Semuanya Allah nilai sebagai amal ibadah. Bahkan mudah-mudahan perkumpulan ini menjadi wasilah kita semua masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam pertemuan kita pada malam hari ini mungkin tidak ada kata yang pantas untuk kita ucapkan, hanya panggilan puja yang menjadi penghias rasa. Kita sanjungkan kepada Allah yang Maha Kuasa yang berubah jagat alam raya. Puji yang menjadi penghias hati kita sanjungkan kepada Allah Rabbul Izzati yang Maha Sejati.
yang telah memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, ihsan dan diiringi dengan nikmat sehat wal afiat. Dan alhamdulillah sabab wasilah nikmat sehat wal afiat kurang sadayana bisa berkumpul di tempat ini dalam rangka ngijabah undangan Bapak Sulul Hajah sekeluarga, sehingga pada malam hari ini diadakan ceramah. Diadakan naon? Diadakan naon? Ceramah atau tausiah. Ceramah jeung pengajian mah jelas berbeda, Pak. Ceramah mah nanti resep di mana-mana dia. Sebab resiko penceramah mun teresep teu laku dia, benar teu? Bener ceramah mah mun teresep teu laku dia, benar teu? Benar teu? Ieu mah ngaji resep. Sebab ari ceramah mah cara mustamilun ala jami'il kul, cek ulah imah tarikna. Mencakup kepada keseluruhan ngaran ceramah mah. Sebab ari dina ceramah mah ditolak ngaji hadir. Ditolak salat hadir. Ditolak kamu salat hadir. Bahkan ditolak ka masjid dengan ceramah mah resep bae, bener tah? Bener tah? Beda jeung pengajian. Ari pengajian rutin pengajian 400 kakak cenah di dieu pengajian rutin. Alah paling dalapanan gitu. Ayo dia ngaku. Pokoknya mau. Aja. Atuh, ieu mah ceramah mah ngaji resep. Bapak-bapak kudu resep, pemuda ge kudu resep, ditolak salat ge kudu resep. Beda jeung pengajian, hari pengajian mari resep rek resep rukun salat can beres rukun salat ngaranna ge ngaji. Kenapa yang datang kalian dek kieu bagus salat utawi iki bab ikut tetap ing dalam mertelakeun salat. Wahia lan utawi yang ngaran salat luwatan ing dalam munggu logat adu'u iku doa atau ngaji kitu mah kalau berkat dia. Ya kita ceramah ya. Makanya ceramah mah ngaji resep. Bapak-bapak kudu resep, ibu-ibu kudu resep, pemuda ge ditolak ngaji kudu resep sebab mustamilun ala jami'il kul mencakup kepada keseluruhan. Sebab rumah hadiran ceramah mah eta jeung rupa-rupa nutur salat ge hadir resepna dengan ceramah mah bener teh? Bener teh? Pemuda tolong ngaji. Gara-gara ceramah mah resep bae bener teh? Kadang-kadang pada eta anu ngaran pengajian rutin ibu-ibu nanti bapak-bapak nak aya 400 kakak paling ada lapangan di masjid kata ditiham dia. Malam doang pengajian pemuda persatuan Karang Taruna. Ari nu ngaji huisan di mana lain. Ari pengajian pemuda dia mah ngaji huisan kumaha tadi. Geus mantap ieu mudah-mudahan hadirin sadayana ieu mah ngaji resep. Ngaji hiburan nih makana lagi hadirin sadayana. Oke, kata ibu-ibu lamun balik pasti anu nanya gimana cara ceramah di Pandeglang kumaha resep resep di ceramah nanti pan resep kudu ditanyakeun bener teu rame teu cenah pan rame kudu ditanyakeun coba lamun kieu gimana teh cenah nu ceramah di Pandeglang kumaha rame emang ngaji deh ya cenah atuh makana ceramah mah ngaji resep ceramah mah ngaji hiburan hadirin sadayana beda jeung pengajian paling gak ada lapangan di ditu Bu di Pandeglang di kampung pula anu ngaran pengajian rutin teh ibu nanti bapak-bapakna para saya mah beungeut mah tadi di dieu kumaha di dieu ayo ngomong di Pandeglang anu ngaran pengajian rutin tadi mushola tadi masjid para saya mah beungeut tadi di dieu kumaha di dieu sarua bae atuh kadang teu ngomong ke kacirian itu ngaji mah pakai pacina ke para repot teh ulah dihadekeun ya mah kaciri mah eta setan. Bismillah, mudah-mudahan ya Allah, walaupun dia ngaji resep, ngaji hiburan, mudah-mudahan ya Allah, ini menjadi sabab wasilah Allah turunkan taufik hidayah buat kita semuanya. Amin. Sekali deui, walaupun dia ngaji resep, ngaji hiburan, mudah-mudahan ya Allah, ini menjadi sabab wasilah Allah turunkan taufik hidayah buat kita semuanya. Amin. Ya Rabbal. Kenapa taufik hidayah selalu kita harapkan para hadirin sadayana? Karena ibadah tidak bisa diukur dengan postur tubuh. Walaupun ibarat kata otot kawat tulang besi awakna budak keneh jeung tekorika sedempang berkilo-kilo kuat lempang bermil-mil kuat di kebon sapoe papanasan kuat tapi kadang-kadang mushola majlis taklim masjid kaca imahna can pernah ning si eta akhirnya begitu di dia aya begitu aya ibadah itu tidak bisa diukur dengan postur tubuh walaupun ibarat kata otot kawat tulang besi badannya masih muda, jalan berkilo-kilo kuat, jalan bermil-mil kuat, tapi kadang-kadang mushola, majlis taklim, masjid kaca imahna can pernah ning si eta. Bismillah mudah-mudahan walaupun dia ngaji resep, ngaji hiburan, ngaji sabab wasilah, Allah turunkan taufik hidayah buat kita semuanya. Amin. Ditolong salat sing nek salat. Amin. Terus anu tolong ngaji sing nek kalaraji. Amin. Anu salat tadi mah bae sing nek ka masjid ka mushola. Amin. Ya Rabbal.
Karena masjid eta cek Kanjeng Nabi al masjid baitul lil mukminin. Masjid itu rumahnya orang-orang yang beriman. Masjid itu imahna jelema Islam, tapi sayang dan ironisnya di zaman kuali dari kampung dari kota nggak ada jelema Islam teu nyoba iman. Benar tak? Benar tak? Masjid eta imahna jelema Islam. Masjid eta imahna jelema Islam, jelema iman hadir sarayana. Tapi kuali mah dari kampung dari kota loba ngabadeg jelema Islam teu nyoba iman. Benar tak? Benar tak? Jawab anu jujur hadirin, jelema teu nyoba iman sok di pasar Mandalawangi teh, sungar sengir bari di lapangan. Jelema teu kitu eta. Woi, jawab kompak. Jelema teu nyoba iman sok di pasar Mandalawangi bari sungar sengir bae, persusirian teh. Da trotoar da lapangan, jelema teu kitu eta. Jelema naon? Jelema naon? Jelema edan betul RT kalau kawasin dak RT. RW atau kawasin RW. Pamudana, masyarakatna, nggak boleh isu dan ganti yang ngaran kampung, ngaran kampung jelema, marem jadi. Terus makanya mudah-mudahan setelah kita pertemuan pada malam hari ini, Allah turunkan taufik hidayah sehingga pada kita ringan, hampang awak orang ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Salawat beserta salamnya semoga selalu dan senantiasa Allah curahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan rahmat beserta salamnya Allah limpahkan pula kepada para keluarganya, amin, dan juga kepada para sahabatnya, amin. Umumnya muslimin muslimat dari Masyrik sampai Maghrib, dari Sabang sampai Merauke, wabil khusus orang sadayana anu kumpul aya patempatan, sing mudah-mudahan Allah menjadi kita dengan rahmat dan salamnya, amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ya udah hujan sungat, ya hujan teh ngajadikeun tanda barokah, amin. Tapi kamari penting di Kertak malimping hujan saroma baju. Di mana di Cikande hujan, dua tempat di Cikande, di Kertak dua tempat hujan kan. Alhamdulillah di dieu hujan di bae. Mudah-mudahan itu sebagai tanda barokah, amin. Ya Allah ya Rabbal. Yang mana pada malam hari ini Bapak Supri sekeluarga mengundang kita semua, terdiri daripada kiai, para ustaz, para alim ulama, tetangga dekat, tetangga jauh kami yang diundang ngadain pengajian. Mudah-mudahan apapun yang dikorbankan oleh Bapak Supri sekeluarga pada malam hari ini sebagai termasuk pengorbanan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin. Tenang Syaikhul Hajat, tenda napun dibayarnya demi Allah pada malam hari ini, tinggal dihitung jamnya, dibayarnya pun cap majelis ta'lim. Alhamdulillah. Listrik yang menerangi orang yang sedang tolak ilmu, dipakai ceramah, kadangnya kukabehan, listriknya pun dibayarnya pun sebagai tanda ibadah, amin. Sound system sekarang yang terdengar anu kurang pakai pengajian, bayar sound systemnya pun demi Allah, ini juga termasuk pembayaran ibadah, amin. Kenapa sebabnya? Karena apapun yang dikorbankan oleh Bapak Syaikhul Hajat pada malam hari ini, kabeh dipakai ibadah. Alhamdulillah. Karena harta orang-orang yang beriman itu adalah harta yang telah dikorbankan di jalan Allah. Sekali deui, harta kita sebagai orang-orang yang beriman itu adalah harta yang telah dikorbankan di jalan Allah. Yang sekarang rumah kita bagus, mobil kita bagus, uang kita di deposit bank ratusan juta, bahkan mungkin miliaran juta. Itu bukan harta kita, itu amanah Allah. Lu ka eta heula anu beak atau urang heula anu paeh. Harta anu mana? Anu 2000 perak, anu asup ka kenjreng musola. Geus teh sakitu normal. Benar tak? Benar tak? Nggak sakit. Dua orang hajatan kuari. Ya, lamun kuari orang hajatan tenda dipakai pengajian dari Allah. Saya berani bersumpah, tendanya pun ia dibayar sebagai amal ibadah. Bahkan sound sistemnya, listriknya, kabeh, bahkan silokahna ia kabeh dina pentingan ia kabeh di Allah dihitung sebagai amal ibadah. Kenapa sebabnya? Karena untuk memfasilitasi majlis taklim pada malam hari ini. Alhamdulillah. Karena harta kita sebagai orang-orang yang beriman itu adalah harta yang telah dikorbankan di jalan Allah. Yang sekarang rumah kita mungkin bagus, uang kita di deposit bank ratusan juta, bahkan mungkin miliaran juta. Mobil orang bagus, pakaian orang bro dipantau, malah di tengah imah. Ingat Pak, itu semuanya dengan harta kita. Itu amanah Allah. Bukan eta heula anu beak atau urang heula anu paeh. Harta anu mana? Anu 2000 perak, anu lepet, anu asup kana kenceleng musola. Ngan sakitu dia harta urang mah. Benar tak? Benar tak? Gus, kamu kan suara koma, wah, yang masyarakat udah gede-gede, 2000 cukup, halah, dong aing pilih bawa
Rek sodakoh 2.000 kacabut 100.000 nolak deh modal tadi ya. Ayo dia ngaku. Bener tak? Bener tak? Atau rek sodakoh 2.000 kacabut 100.000 ngalap dah. Ngalap deh. Itu kusra koset kasih ya tahun 2000 perak anu lepek anu kacabut anu asup anu kecret di musola jangan berkecil hati walaupun 2000 perak lepek nominalnya kecil tapi itu jelas harta kita betul yang sekarang mobil kita yang bagus belum tentu jadi harta kita betul rumah kita yang bagus belum tentu jadi harta kita betul tapi 2000 perak anu lepek itu jelas jadi harta kita insya Allah makanya harta orang mengenai sakit. Karena kita diciptakan oleh Allah sebagai manusia. Manusia bukan hidup untuk mati, tapi hidup untuk hidup. Hidup untuk mati, kebawa paeh, beres urusan ke Allah. Beres urusan ke Allah. Kambing mati beres urusan kepada Allah, ayam mati beres urusan kepada Allah. Tapi orang pasir putih begitu mati ternyata ada kehidupan yang kedua. Ayam ditanya, beresnya urusan ke Allah. Hei, beresnya urusan ke Allah. Hidup untuk hidup bukan hidup untuk mati. Hidup untuk mati kebawa paeh beres urusan ke Allah. Kambing mati beres urusan ke Allah. Ayam mati beres urusan kepada Allah. Tapi kita semua sebagai manusia, adakah hidup mati dengan hidup taklifi? Begitu kita mati ternyata ada kehidupan yang kedua. Bereskan urusan ke Allah. Jawab bukabehan masing-masing. Namun kiamatnya masih 2000 tahun yang akan datang, berarti 2000 tahun kita akan hidup di alam kubur. Namun kiamatnya masih 10.000 tahun yang akan datang, berarti 10.000 tahun kita akan hidup di alam kubur. Hidup untuk hidup, bukan hidup untuk mati. Hidup untuk mati hanya berlaku buat binatang. Hidup untuk mati hanya berlaku buat kebo. Hidup untuk mati hanya berlaku buat ayam, buat embek. Tapi orang makabehan sebagai manusia, begitu kita mati ternyata ada kehidupan yang kedua. Lain beres urusan malah tambah. Ayo masya Allah jauh kene orang belum panggil hadirin sadaya. Makanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulah sok ingat karena keterangan hadis anu bahasana kieu. Jadi ma sodaqta fa'abaita. Apa yang sedekahkan itulah yang akan kekal. Wa ma akalta fa'abaita. Apa yang kau makan itu akan menjadi busuk. Tapi dulu sedekahkan itulah harta kita yang sebenarnya. Masya Allah. Makanya mudah-mudahan sekali dari apapun yang dikorbankan oleh Bapak Soebul Hajjah pada malam hari ini sebagai pengorbanan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bahkan rumahnya pun demi Allah nanti akan bersaksi cek imah teh Gusti abdi baheula bukan hanya tempat berlindung dari dinginnya angin malam, bukan hanya tempat berlindung dari hujan, bukan hanya tempat berlindung dari panasnya cahaya matahari, tapi dina pentingan ia disaksikan ku malaikat kabeh ia imah teh pernah jadi majelis salim. Alhamdulillah. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu bi ghairi ayyat usul. Barang siapa yang menjadi pelopor kebaikan, maka dia berhak untuk mendapatkan pahala itu. Dan juga berhak untuk mendapatkan wa ajru man amila biha ba'dahu. Dan dia juga mendapatkan pahala dari orang-orang yang mengamalkannya. Namun ini ayat sabraha, ayat 100 jelema. Sajam dina majelis taklim 1000 rakaat salat sunnah. Kali 100 ia kabeh ganjarna yang Soebul Hajjah. Alhamdulillah. Lalu ini dia ayat 100 jelema tidak per orang cicing di majelis taklim sajam 1000 rakaat salat sunnah. Kali 100 ayat sabraha ia ganjarna man sanna sunnatan hasanatan. Orang yang pertama menjadi pelopor kebaikan maka dia berhak untuk mendapatkan pahalanya dan pahala orang-orang yang mengamalkannya. Kumpul dia ia ganjarna kabeh yang Soebul Hajjah. Alhamdulillah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan. Dan barang siapa yang menjadi pelopor maksiat, yang menjadi pelopor kejelekan, falahu wisruha, maka dia berhak untuk mendapatkan dosa itu. Lalu dia hajatan nanggap dangdut ayat sabrahmu nonton dangdut ayat 1000 nu 1000 kabeh dosana jang Soebul Hajjah lepok tabu dia. Masya Allah. Makanya alhamdulillah dia hajat barokah. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Baiklah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tolong diperhatikan. Kita langsung ke substansi saja. Kalau kita berbicara agama, Pak aneh punten ya, ini biasa lagi sebentar nih ceramah ya. Tapi harus saja campur-campur orangnya. Gitu. Kalau kita berbicara agama secara peribahasa atau secara logawi adalah undang-undang. Agama itu undang. Sekali deh. Agama itu undang-undang, apapun bentuk agamanya.
Yang namanya agama pasti menuntut untuk patuh dan tunduk di bawah undang-undang agamanya. Betul? Betul? Kristen itu undang-undang, barisan penganut Kristen. Kalau dia sudah menganut agama Kristen, maka dia pun dituntut untuk patuh dan tunduk di bawah undang-undang agama Kristen. Betul? Begitu juga dengan agama Buddha, agama Hindu, agama Katolik, apapun bentuk agamanya, yang namanya agama pasti menuntut untuk patuh dan tunduk di bawah undang-undang agamanya. Betul? Begitu juga kita sebagai orang Islam, hati urang geus ngabogaan dua kalimat syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kalau kita sudah memiliki dua kalimat syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, disadari ataupun tidak, berarti orang bisa termasuk sebagai orang Islam. Dan kalau kita sudah termasuk sebagai orang Islam, maka kita pun harus siap tunduk patuh di bawah undang-undang Islam. Setuju? Setuju? Kalau kita sudah memiliki dua kalimat syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kita semua sudah tergolong sebagai orang Islam. Dan kalau kita sudah tergolong sebagai orang Islam, maka kita pun harus siap tunduk patuh di bawah undang-undang Islam. Setuju? Insya Allah. Tapi sayang dan ironisnya, Kumajek Sayyid Muhammad Abduh dia berkata, al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu tercoreng dan ternoda oleh orang-orang Islam itu sendiri. Mana bukti konkretnya? Zaman wali ulah gentah kurang kota, kurang kampung, bisa berkian karena ngaji. Betul? Betul? Iya, tuh wali ayah kena ustaz, ayah kena kiai, alhamdulillah. Pan kiai mah ikhlas, malahan anak masyarakat 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, najis ya kalau teman kolong-kolong itu bapak. Di dia. Sarwa. Ayo ngomong ke depan iklan, jadi tutup lemur anjing. Jadi itu dicekek. Itu dicekek, mana di itu ya? Dina Ustaz lembur itu ya. Kadang-kadang kita ngaji, anak masyarakat 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun tidak boleh ngaji ikro, karena juz amma, tidak juz amma, karena ngaji Quran beda. Terus 3 tahun, 4 tahun, ajis bah kalau teman tidak kolong-kolong di itu mah. Di dia. Woi, di dia kemana dia? Sarumah. Bah, ini aneh kata bah, turun dekat sekolah TK, kata bah zaman kori mah. Anak kan sekolah TK bah, induk malu genjreh dia, bener tak? Ayo dia ngaku. Oh, zaman kori mah, anak kan sekolah TK dia induk malu acem dia, bener tak? Oh dong, isu kestandan tak ternyata. Jam 7 pendek kestandan. TK mana mama? Rek nanti ke sini dia cerita sekolah TK. Enak. Aduh, kan. Wah, wali mah anak kan sekolah TK induk malu genjreh dia, bener tak? Bener. Anak kan sekolah TK induk malu acem. Isu-isu kestandan. Mereka mana mama? Mereka terus sini dia cerita sekolah TK. Waduh, kestandan. Ibu-ibu zaman kuari pak, atau kedong ibu zaman baheula. Ibu-ibu zaman kuari apa? Diskusi Facebook, asal terus ngerasa geus kan. Datang ke hadap pintu selfie lah. Anak dari dia mama nanuki. Betul. Ya Allah. Masya Allah. Lagi wae. Isu-isu jam 7 kene masang status. Assalamualaikum nganterin dede. Wah. Mohon doanya kepada sahib Facebook, mudah-mudahan anak saya jadi anak yang soleh. Amin. Betul. Wah, tas saya barang geus teh, ibu-ibu udah ngantuk presiden dek kasapola teh, geus geulis. Barang ngalengkah karep mah hujan gede, lebok ka dia. Ari geus, bapana termolong, udang-udang, jam 7 kan Pak, udang, bapana muang udangkeun. Dan kalau dia udangkeun aing, nganterkeun si Dede, bapak nganterkeun si Dede. Biasanya ke lupang sorangan biasanya. Hujan bapak hud. Orang mau motor bayu ngalahunan, orang nganterkeun si Dede mau motor ka sekolah TK, anu gablek motor nganterkeun anak ka sekolah TK mau motor. Betul. Kadang-kadang buka mobil nganterkeun anak ka sekolah TK mau mobil, betul. Buka motor, buka mobil, indung rela menyuat anak datang ke sekolah TK. Tapi geus maghrib hujan, Allah anu ngaran Allah nganterkeun anak datang ke sompang majlis taklim. Allah aing cek manggih. Mulai aing marah. Sebab aing ceramah lamun jadi berdahar kieu lain. Atau maklum pepak lagi jelema lapar kieu lah ya. Aduh, lu bawa motor, katakan anak ke sekolah TK bawa motor, benar tak? Benar. Lu bawa mobil, benar? Lu bawa motor, lu bawa mobil, indungnya rela, menyurat anak datang ke sekolah TK. Tapi geus maghrib hujan, Allah, anu ngaran kolot, datang ke majelis taklim nganterkeun anak, Allah, aing can manggih, benar tak? Benar tak? Masya Allah. Urang makan Masya Allah, hari kana sok sasabelahan bae. Wari mah aya ustad kene, masih aya para alim ulama.
para guru orang, tokoh masyarakat, alhamdulillah ikhlas. Kalau kurang memagahan budak politik 1 tahun 2 tahun, kadang kita kalau ketilok molol-molol di pagahan baik. Benar tak? Benar tak? Makanya kalau memang ngomong jauh ya, hai bukan pinter ya. Jawab, hai bukan pinter ya. Terus makanya Ustaz Kiai Abdul Mahfud dan Gus Malulur lah ngaji ya, surah ngaji taklim kan. Cek tadi itu di Asy-Syairati bahasana kitu man aroda ayyakuna ibnu mu'alima. Man aroda sapoa kang ngarapakan dia si wong ngarap dia dana opo anake si man aliman iku kang pintar payang bagi maka seyogya karti teh. Itu man aroda barang siapa yang menginginkan ayyakuna ibnu mu'aliman, hai moga anak anu pintar, hai barang pintar ya. Angka hiji jawab man tapayong bagi ayyul qurba ibnul fuqaha. Pantas sekali kalau sering orang kudu ngaraksa ngahormatan ahli fikih karena kiainya. Gitu. Guroba ibnul fuqaha, orang-orang yang sedang mengasingkan diri merantau mencari ilmu fikih. Hayang bukan pintar hayang. Hayang santri agungkeun para santri. Lamun santri bae kudu agungkeun komo guruna atuh minimal titipkeun rekan ustaz ieu sok nitipkeun. Oi. Ieu sok nitipkeun. Ih, tilok cenah di mah di dieu. Tilok nitipkeun ka ngaji di ustaz tilok. Isok, alhamdulillah, nu isok mah, nggak segitu kan nggak, hiji titip ke, dan itu cina Ustaz, iya nitip tos cakap tancan. Nu kadua cek ulama wayu krimahum wayu atimahum asal karangna wayu krimahum wayu atimahum lan Arabnya teh ngamuliakeun ieu si uang hum ing guroba minal fuqaha wayu timahum lan ngagungkeun ieu si uang hum ing guroba minal fuqaha. Nu kadua cenah ngagungkeun, hiji nitipkeun, nu kadua ngagungkeun karena guruna kumaha cara ngagungkeun atuh intip bae ku dia rokona naon Ustaz. Serius mah serius dia serius ya. Betul. Jadi ditunda itu. Hiji nitipkeun, nu kadua ngamulia. Kumaha cara ngamuliakeun atuh intip ku dia rokona naon Ustaz, rokona naon? Ya Allah. Ustaz ini dengar dalil. Kabina-bina Ustaz nurunin pasaran air Ustaz di dia ya. Samsu berikan proposal. Dan Abi percaya kalau orang dia nggak orang pasir putih, nah jadi ngobrol kita tadi, orang dia macam ngomong ibu-ibu pada kerja. Kita sore-sore bapak nggak nonton si Dede. Reka mana cina bapak, cek mama nanti. Reka nonton si Dede cina kamu Pak Ustaz. Kita di dapat kencana rokok jang Pak Ustaz. Waduh, cek ibu-ibu teh Pak. Cek ibu pasir putih, ya cenah ge, eta ngarokok, henteu jeung ngopi teu meunang. Ulah lagi dari serius ya. Meuli kopi. Deuk leumpang baparan geus diwadahan kopi lepas digorokeun keneh lepat ku indung teh kela pacun lawan leumpang Pak. Rek naon dia kitu ya cenah ge ngarokok jeung ngopi. Eta lamun ngopi lamun ngarokok eta godog teu meunang. Mawa ca pangkalek ge satu deui gitu. Rek leumpang digorokeun keneh bae. Kenapa orang leumpang gitu? Rek naon dia gitu. Terus kita fokus dengan ukur ngopi, ngarokok, ngabulak pe sapenting teu teu dahar. Naon. Yes. Mau beas 4 karung nganterkeun anak ka Ustaz sedang biasa gitu. Udah, eta geus maghrib teh Ustaz boga be. Boga boga pop, boga kopi, boga ca. Balik ti masih dek makan dok lalu kan semangat gampang dia balik kieu teh. Iya. Boga beas teh polopot. Boga beas kan kieu datang ke halaman majlis teh pan kayaknya karena pintu majlis kieu bener-bener politik kelalagaan teh. Si Dede nu tadi dititipkeun mana apa Pak Ustaz kali kaset ka dieu. Kali itu dia banget salah gitu. Dikasih. Si Dede mana si Dede anu tadi dititipkeun? Ada Pak Ustaz. Sini sayang sini. Kaset amat berdijem itu. Nanti sang abi jadi. Kali itu anak saya aja gitu jangan. Mana kita? Terus tak kenal. Sob dia nanti kalau untuk kieu ya ceramah teh laku. Nah siji dititipkeun. Nu kadua ngamuliakeun wayu timahum. Can cukup keneh we nu terakhir anu katilu wayu atiyahum syai'an.
asal kalamna wa ayyutiyahum sayan lan arep nyata ngawehakeun dia si wong hum ing gurobai minal fuqaha sayan ing suwiji-wiji ngan eta kiai ustaz pangtingalikeun eta sayan dina sarana teh orang ditinggali hiji dititipkeun nu kadua ngomongjakeun nu katilu wa ayyutiyahum sayan eta sayan eta dina dikurung ae ya tasodaku hiji nitipkeun nu kadua ngamuliakeun anu katilu sasalaman Salam tempel. Hiji nitipkeun, nu kadua ngamuliakeun, nu katilu sasalaman. Salaman naon? Salaman naon? Tempel. Salaman Salaman Tempel. Naon salaman tempel? Ampau. Ampau jadi Ustaz. Hanya abdi bae bener tuh Ustaz. Pangkawahna teh ceramah diberi amplop teu hayang aing. Usina. Ih bener. Aing mau ceramah diberi amplop teu hayang aing. Masina. Bener Bu, aing mau ceramah diberi amplop masuk ke jero mobil, eta amplop disokekeun poe. Di barangkan pun amplop nak keluar teu hayang aing kan amplop. Masina bae. Ari eta penasaran tuturkeun di mobil aing bener di balik, pulung amplop aja siapa. Ya kadang-kadang cek ustaz teh di mati salim anak masyarakat ai 20 ai 30 cek ustaz teh anak-anak mohon Pak Ustaz dong heupan bantuan kakaknya sabulan 5.000 bayar listrik mohon Pak Ustaz dong alah kata Ustaz anak masyarakat 30 lu bayar listrik 3-an ayo ngaku dia atuh bayar listriknya Pak Ustaz mohon dong apa karena budak putih, putih mati sekarang harus dulu empatan mereka berwakan. Mama, ini nak kakek itu, ayo nonceng. Buku cina aku Pak Ustaz di warang bayar listrik, cina bayar listrik, mohon sabrak itu ceng. 5.000 cek Pak Ustaz ke 5.000, 5.000 mohon cek Ustaz ke 5.000. Jual be bapak nanti jero imah, ayo non dia ceng berwakan be mata kaget. Buku cina bapak kita bayar listrik, cina pusat, ku Pak Ustaz. Sabraha cek bapak nanti, cek anak 5.000, cina bapak 5.000. Kuma cek bapak nanti, pindah dia ngajina. Ulah didinya. Ayah begitu ayah. Ayah begitu ayah. Namun ayah bawa kali udah dipotong diserahkan ke dalam meja Pak. Atuh di mana kadang-kadang sok beli kan perkara akhirat. Dengarkan ya, dengarkan. Ulah ngomongin perkara akhirat, ulah ngomongin perkara dunia bae. Anak kurang lulus SD. Asup ke SMP sabaraha juta dia ngabiayaan anak. Dia mah memang rugi, betul? Betul? Di SMP asup ke SMA sampai juta ngabiayaan anak di SMA Allah ngomong rugi, betul? Tapi ngaji Quran manfaat dunia akhirat paeh orang ngajempat diajikan ke Quran tapi kadang aneh kata masyarakat wah ini bayar Ustaz 10.000 sebulan benar? Benar? Allah makanya benar cekang Nabi ya ada cekang Nabi kia saya di zaman ala ummati akan datang kepada umatku suatu zaman yang mana umatku la ya'rifuna ulama illa bisaubin hasanin mereka tidak akan pernah tahu kepada ulama umatku la mau nyahun karena kiai illa bisaubin hasanin kecuali kiai eta make jubah asal jubah gagah baju gagah make udang iya dia kiai ingat hadirin kiai eta ahli ilmu lain tukang ceramah tah kolot urang tokoh masyarakat urang kajian di dia kaundang aing kapan negang kan itu tidak kita ceramah di dia bilang aing lupa mau burung nyanyian aing dari itu betul ahli ilmu itu bukan tukang ceramah ahli ilmu itu tokoh-tokoh masyarakat kita yang mengabdi siang dan malam ngajaran budak leutik berang putih duitan setiap aing lupa mimpin tahlil samingguan duitan ulama besar beneran hadirin sadayana masya Allah. Makanya hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya cek kamu yang muncul datang pasar tulis bahasa kumaha. Lamun aya hiji masyarakat kabeh nyambut kiai penceramah nangtung kabeh. Sasalaman budak pamit giliran aya tokoh masyarakat tukang abdi siang malam dari Yogyakarta begitu datang demi Allah orang seperti itu tidak akan pernah menjadi ahli ilmu orang hadirin sadaya. Ahli ilmu itu tokoh orang. Nunggal poe, nunggal penting anu ninggal, anu gering, kajian dia cina kaundang aing kali itu cina anu gering, non gitu loh. Mereka cairan aing kali itu. Kan tokoh masyarakat, benar tak? Benar tak? Tak, makanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam perkumpulan kita pada malam hari ini, mudah-mudahan sadayana, orang bisa robah hadirin sadayana.
Karena kita diciptakan oleh Allah bukan hidup untuk mati, tapi hidup untuk hidup. Hidup untuk mati kebo, hidup untuk mati embe, hidup untuk mati ayam. Begitu kita begitu ayam mati, beres urusan. Yang Allah beres. Kambing mati beres urusan kepada Allah. Ayam mati beres urusan kepada Allah. Tapi orang dia begitu payah hidup dari mana di jalan kubur. Beres kan urusan Allah. Masih jauh para hadirin sekalian. Makanya mudah-mudahan apa yang dikorbankan oleh Bapak Syekh Hajjah pada malam hari ini sekali lagi sehingga jadikan pengorbanan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Baiklah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini Bapak Syekh Hajjah mengumpulkan urang kabehan. Pernikahan Islam. Sehingga ayat dan pengajian Islam. Dalam ayat Al-Quran tadi dikatakan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wallahu a'lam bimuradihi bidzalik wa min ayatihi min litabid setengah nawungkul Allah yang mungkin karena kekuasaan tanda-tanda daripada kekuasaan Allah an khalaqa lakum Allah menciptakan lakum untukmu min anfusikum dari jenismu awas ingatkan ya natijahnya min anfusikum dari jenismu azwaja Allah diciptakan pasanganan min anfusikum azwaja dari jenismu Allah diciptakan pasanganan jelema bawa kana jelema embe bawa kana bawa kana karena min anfusikum azwaja pasti jenisna keneh Allah diciptakan pasanganan jelema bawa kana jelema embe kana embe kotok kana kotok kajet eta soang jeung kotok doang nu sarua eta jarang eta ngeuleun lakian eta bener jarang. Ayam meureun kan wujud atuh otakan ieu. Ayam bae mungkin tapi sam. Jarang terjadi. Tah ieu pembuktian min anfusikum azwaja tidak jadi sakena kalau diciptakan. Nonton pasanganana. Ada itu sadayana. Ieu inna likulli syai'in azwaja setiap perkara di muka bumi ieu kabeh berpasang-pasang. Aya girang, aya landeuh, aya barat, aya timur. Ayat timur, ayat luhur, ayat handap, ayat girang, ayat landeuh gitu. Ayat nu bagus, ayat nu goreng, ayat nu goreng, ayat bikang, ayat lelaki. Non Allah nyeun bikang bae bah di dieu. Non Allah nyeun bikang bae di ujung itu sampai ke ujung itu kabeh bikang. Girang aluh bikang, barat timur bikang. Lamun Allah nyeun bikang bae sa alam dunia, komo urang pasir putih kabeh bikang. Lamun Allah nyeun bikang kabeh urang dieu najis bae moal kudu kuman kebon terong beak ku bikang di alahan. Lagi lamun Allah nyeun lalaki bae. Waduh. Lamun Allah nyeun lalaki bae tunjukkan sampai ujung girang lalaki barat timur kabeh lalaki, girang landeuh kabeh lalaki. Waduh moal eta kacau lagi beak ditebrakan ku lalaki. Jadi ternyata wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja, tanda-tanda daripada ayat Allah an khalaqalakum Allah menciptakan lakum untukmu min anfusikum dari jenismu wa Allah azwaja diciptakan pasangan anak. Makanya di dia ya kebo bawa kana kebo embe bawa kana embe bah lamun min anfusikum bahaya eta pamuda yang dibawa kana kebo. Ih bener mun minang pusikum eta. Allah ciptakeun makhluk berpasang-pasang dan minang pusikum. Eta mudor, eta pamuda asalnya kebo betul pakai celana ieu kebo malih. Atuh, kan sapi jeung kebo jarang eta nu kawin. Padahal sajinis atuh kebo bae jeung sapi jarang atuh kebo sia kana kebo moal aya meureun di dieu moal. Di sini aing sudah pamuda ngamarangsang min anfusikum azwaja tidak disediakan itu Allah diciptakan pasangan hadirin sadayana. Apa tujuan Allah menciptakan makhluk yang berpasang-pasang tuh kaharep jadi elat litaskunu ilaiha untuk memberikan ketentraman kepada umat manusia khususnya. Makanya orang aja sejarah Pak eta baheula waktu Nabi Adam diciptakan ke Allah Subhanahu wa taala. Eta Nabi Adam jadi begitu ditenun di surga ke Allah. Itu Nabi Adam lihat ka enca ngadeuleum makhluk surga. Lihat ka kiri ngadeuleum makhluk surga. Ngadeuleum istana surga geus berpasang-pasang barang lurus kata makhluk surga. Barang Nabi Adam ngadeuleum kana dirina kok model aing doang. Suku di handap kieu, leungeun doang kieu. Itu kata Nabi Adam piraku aing ieu baturan. Makhluk surga berpasang-pasang.
Istana ayat 2 baragus, geus berpasang-pasang, tiang ayat 2 baragus. Tapi Nabi Adam begitu melihat kepada dirinya, cek Nabi Adam kok iya model aing mah dan aing doang. Pak, Bu, Nabi Adam hidup di surga. Surga kurang mewah kumaha, surga kurang megah kumaha, istana terbuat dari emas, intan dan mutiara. Tapi Nabi Adam hidup di alam surga. Demi Allah tidak merasa tentram hatinya tanpa didampingi oleh pasangannya seorang wanita. Betul? Atau orang juga sarwa bae, kadang bro dipantok malah di tengah imah, mobil boga, awakna sugih, duit loba, tapi lamun cerdas teh pamajikan. Halah, kalau kudu tenang, okorotak kan aya. Bener. Nabi Adam hidup di alam surga, surga kurang mewah kumaha, surga kurang megah bagaimana? Ya Allah, istana terbuat dari emas, intan dan mutiara, dilapisi dengan sutra dewangga. Tapi Nabi Adam hidup dalam kemewahan, Nabi Adam hidup dalam kemegahan. Demi Allah, Nabi Adam tidak merasa tentram hatinya tanpa didampingi makhluk yang disebut dengan pasangannya, yang disebut dengan wanita. Tuh, makanya Nabi Adam di surga, orang sugih kumaha dia kata di surga. Tapi Nabi Adam di surga dengan kemewahan, dengan kemegahan, bro dipantau malah di tengah imah segala ayat. Nabi Adam, masya Allah, tidak merasa tenang hatinya tanpa ayah pasangan. Atau sama orang pasir putih, kadang sugih tidak boga motor, boga mobil, boga imah, namun jangan dapat pemajikan Allah kekaratakan ayah. Benar gak? Benar gak? Pernah ayah hiji lelaki datang ke sahabat, umurna geus rada dewasa ngancam kawin. Itu cekang jeung Nabi teh ya, saya umur geus sabaraha tahun nanti dibejakeun ku riwayat hadis kan pokoknya geus dewasa ngancam kawin. Kata kali Nabi ngomel, cek kali Nabi kumaha miskinun ar-rajulu laysa lahu zawjatun. Ternyata pang miskin laki umat Kangjeng Nabi bukan laki-laki yang tidak punya motor dan mobil, bukan laki-laki yang tidak punya rumah, bukan laki-laki yang tidak punya pakaian, tapi miskinun ar-rajulu laysa lahu zawjatun. Pang miskinah laki orang pasir betul adalah laki untuk dapat pemajikan. Ada ke Haji. Kemana si Haji? Kalian cek bari basa bro dipantau malah di tengah imah. Urang dia gawe ke Jakarta, urang dia gawe ke Bandung, urang dia gawe ke Bogor. Balik di Jakarta kajian imah, kabeli motor segala macam. Udah masuk kategori kaya dalam contoh pemajikan. Betul? Tak gitu. Terus makanya ya begitu Nabi Adam alaihissalam kesal saja hadirin. Eta di surga. Nabi Adam numpang kawirang di surga dengan makhluk anu model. Numpang kanan kaki dengan makhluk modelnya. Nabi Adam tidak bertemu dengan makhluk yang modelnya. Akhirnya Nabi Adam tertidur di bawah pepohonan surga. Waktu tidur itulah Nabi Adam diambil tulang rusuknya Allah Subhanahu wa taala. Makanya cek hadis istausu bin nisaya khairan fa innal mar'a khuliqat min dhulil aqwad. Perbanyaklah pesan baik kepada wanita karena wanita diciptakan dari tulang rusuk anu bengkok. Fa inna aqwad sayyidin pang bengkok kana ke anu aya dina awak urang aqlahu nu paling luhur. Makanya cek awal mah dijina tidinya teu tulang bengkok anu pang luhur di kiri. Makanya awe eta tulang. Awe eta tulang bengkok sakali deui. Awe eta tulang bengkok. Ini pengantin khusus kapan? Awe eta tulang bengkok. Cek Kangjeng Nabi kali itu napain tarokta lam tazal awal. Bila mana wanita kau tinggalkan dalam kebengkokan, selamanya bakal bengkok. Berarti kita sebagai seorang suami dituntut untuk apa? Untuk meluruskan tulang. Berarti lelaki kita ngaluruskeun naon? Kita ngaluruskeun naon? Tulang bukan besi. Besi dapat kita luruskan lewat tukang kelas, dipanasan, dipalu pakai palu 5 kilo mungkin lurus, tapi tulang akan mengakibatkan patah. Maka wajar anu hiji wanita itu gampang patah pundungan hiji, watak awewe mah pundung. Ingat kan? Cara ngaluruskan tulang kumaha? Tarik sedikit, usapan. Geusnya meureun. Hah? Atuh cara ngaluruskan tulang kumaha? Tulang bukan besi. Besi dapat kita luruskan lewat tukang kelas. Orang buka besi bengkok dibawa ke tukang kelas, dipanasan ke tukang kelas, dipalu pakai palu 5 kilo. Mungkin akan lurus, tapi tulang akan mengakibatkan patah. Makanya yang kedua, wanita beridentik dengan rayuan kudu di Allah. Ini tuna dia bareng kita mau mah, oloan. Kudu usap-usap, tarik saeutik. Geus nyahoreun. Hiji, wanita itu gampang ngambek, gampang pundung. Itu sudah tabiat. Karena cek
Kanjeng Nabi teh paling tarokta lam tazat apa bila mana kau tinggalkan wanita itu dalam kebengkokan maka dia tidak akan pernah menjadi lurus. Berarti orang sebagai suami harus meluruskan tulang. Cuma tulang bukan besi kan. Besi dapat kita luruskan lewat tukang alas. Di panasan pakai palu 5 kilo akan lurus, tapi tulang akan mengakibatkan patah. Makanya awalnya kurang lagu namanya. Karena gampang nambah. Itu hiji pundungan awal mah. Ingat pengantin. Hiji pundungan. Bagaimana cara meluruskan tulang? Pelan-pelan. Tarik dikit, usap dulu. Yang kedua, wanita beridentik dengan rayuan. Kudu diol. Kan aing kudu katilu nu heula mah. Beridentik dengan harta, duit jeung duit bae. Gitu. Ya ini sudah kan semua media ya. Atuh, karena cara ngecek ulama, Nabi Adam diciptakan oleh Allah di luar surga. Begitu Nabi Adam diciptakan oleh Allah di luar surga, tersadar dirinya diciptakan oleh Allah, dia tidak melihat apa-apa para hadirin sekalian. Allah simpan ke surga, tapi beda dengan Ibu Hawa. Ibu Hawa begitu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia langsung melihat keindahan dan kemewahan surga. Memadul istana surga, segala macam mewah. Makanya yang kedua, yang ketiga, wanita beridentik dengan harta, duit jeung duit bae itu. Bisi bapak-bapak karena sarang mangga eta mah jajal bae. Isuk-isuk beas kosongkeun, duit ulah dibere, yakin asupan pindah kana bacot. Betul. Iya saja rupiah. Cicing dia udah bantuan mau. Ya Allah ya Gusti. Makanya cek Kanjeng Nabi istausu bin nisa ya khairan. Perbanyaklah wasiat kepada wanita. Fa innal mar'ah engkepena ieu masyarakat ini berarti. Karena sesungguhnya wanita khuliqat min du'il a'laj diciptakan dari tulang rusuk anu bengkok. Makanya awewe mah tiba-tiba gede barareng. Bengkok, bengkok. Belum ngomong bahasa lagi. Bengkok. Terus kali tuna, Pak Indah Hatta kasar kamu. Kalau terlalu agresif meluruskan tulang akan mengakibatkan pecah, akan mengakibatkan patah. Makanya awal harus digalakan. Ngomongnya santai aja, awal nggak santai. Sebab Pak Indah Hatta kasar kamu bila mana kau terlalu agresif ingin meluruskan tulang maka akan mengakibatkan patah. Makanya yang kedua tadi wanita beridentik dengan rayuan, kudu diray. Nggak semakan orang ngelaken, ya mudah-mudahan di keluarga pengantin anyar, khususnya pengantin baru, umumnya pengantin baru awet sekarang boleh sing airnya sakinah mawaddah warahmah kabehan. Amin. Dan iman terakhir khusus kapingan pengantin, eta bageula abdi begitu balik di Jawa, cek guru teh kieu bahasana. Men, nanti kalau kamu udah pulang, kalau udah rumah tangga, biasakan aja sama istri itu adakan 1 bulan sekali sholat berjamaah dengan istri. Maksudnya gimana Gus? Karena hanya dalam sholat istri itu bisa bersatu dengan kita. Mari kita aplikasikan. Lamun salaki mari ka kiblat. Pamajikan jol bedatang bila sholat di buri mari ka mana? Kiblat. Cek salaki abi mengalaksanakan sholat dan keram itu tapi karena Allah. Cek bi orang awalnya karena Allah. Begitu suami ruku tanda tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka istri juga ikut ruku tanda tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu tujuan. Maka disitulah cek Imam Ghazali, Allah akan ikat hatinya menjadi sedia sekata senada seirama. Orang lain bina sholat nih dengan gini, orang diuk di iman, lalu kerboga TV nonton TV gitu, dia pamajikan. Kajian kata awak nempel, satu kursi, satu atap. Satu rumah, satu meja, satu kursi, jasad kita menempel. Salaki orang ngadil sinetron, ngadil gelis amat. Benar tak? Benar tak? Nanti memajikan orang ngadil kaset amat. Mereka satu atap, mereka satu kursi, mereka satu meja, bahkan jasad menempel, tapi hati berpisah. Betul kan? Betul kan? Tadi mari kita lihat dalam sholat. Istri kita, suami kita menuju Allah. Maka istri kita pun menuju Allah. Jersalakina Allah Akbar. Tidak ada yang besar, dunia kecil semuanya. Hanya yang besar hanya Allah. Istri pun tetap akan mengagungkan atas nama Allah. Allahu Akbar. Dan suaminya lillahi ta'ala.
sarua pamajikan ge billahi ta'ala. Satu tujuan dengan istri. Makanya awas pokoknya rumah tangga asal naik sholat ya hadir bisa gitu baik. Asal naik sholat hadir rumah tangga bagus. Gitu. Makanya ya atau masyarakat ke sarua Bang. Jadi masyarakat ge asal naik sholat baik geus pokoknya mah. Masyarakat, kata masyarakat bah, kata masyarakat. Orang diambil dari kata syarokah, syariku, musyarakatan. Maknanya babarengan. Masyarakat, sekolah kurang babarengan. Ih, dia orang mati pembahasan lagi, sebabarengan mah, oke, ya. Tidak lahir kurang 7 bulan, kata ibu kurang. Ngondang tetangga, kiai diondang, tetangga diondang, ngariung babareng. Marana musyarakah. Geus kitu ngalahirkeun di aranan deui ngondang eta. Musyarakah. Geus kitu rareukeun saeutik di sunatan ngondang eta. Musyarakah babarengan. Makana kalau dicopot masyarakat kampung pasir putih. Lamun ngomongkeun masyarakat kudu babarengan hirupan. Gitu, salat babarengan. Nanti kangen Nabi itu bahasana tasawwau suku pakum patah talipah kulubukum bereskeun barisan anjeun lamun kaita lamun barisan acak-acakan patah talipah kulubukum hati anjeun pun bakal acak-acakan moal akur jeung tetangga moal akur jeung dulur eta masalah barisan jeung waktu bang salat barisan jan beres patah talipah kulubukum hati ge moal beres makana ngimpi lamun aya RT aya ngajikeun ke masyarakat misalkan di RT aya ngajikeun ke masyarakat RT kedua berjamaah doang dia ngimpi tolong RW aya ngajikeun ke masyarakat rumah supaya bisa bersatu RW sedang berjamaah ngimpi lurah aya ngajikeun masyarakat supaya ngahiji lurah juga berjamaah ngimpi karena hanya ada dalam sholat kekuatan itu dan kebersatuan Rasulullah waktu hijrah dari Makkah ke Madinah yang dibangun pertama adalah masjid sebagai tonggak kekuatan umat Islam para hadirin sekalian. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, teruslah jadi saya lebih mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya buat semuanya. Amin. Amin. Yang benar datang dari Allah, yang salah datang daripada kebodohan saya. Saya juga pamitan, hapunten Kak. Sepuhan, kamar kiai, desa mah jadi sesuatu yang telah ukurannya. Terus gimana? Inti nama dia mudah-mudahan saya ayam manfaat akan saya. Saya tidak pakai hatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepuhan, punten. Enggak doa. Allahumma shalli wa sallim fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an